Dami ni dibata na sumurong siyan sa loob na roha. Matotong mga ramuti ati-ati loob pikiran mo. Ibaga sa Kristo Jesus tumatay. Amen. Hatan ni dibata di minggu ta sa darion, maminggu info kapit. Dia ada dos yang buku sada Musa sia ayat 8 sa 17. Sada Musa sia ayat 8 sa 17 di dok semonon. Dunginin na debata mamadok si Noah doh tuanakna akan narap doh ibana buti mai ida mangguau pahotok kuma padaku tuamu rodi pinok parmuna sogot doh tunasa na marhosa na mangolu akan narap doh tamu akapidong pinahan doh nasa binatang ni tanaon akan narap doh tamu sian luhut akka naruar sian parau rodi sude pahanan di tanaon pahotok kuma padaku dohot tamu pabuan naso jadi beri pasonon di aik nasumar nasa namar daging uhut pabuan naso masa be aik nasumari mangaripas son tanaon dungeh dinna di batama umatad dan di padan na hubani tuhamu dohot tunasa namar hosa na mangulu akan harap dohot tamuro di saling dilingna hali butong aki nahubay ni diobun imatad di padaku dohot tanaon obe molo huparo obutu tanaon saya tadi dah mahabili bitongani diobun jadi ingotok kumapadan nahubay ni tuhamu dohot tunasa namar rosa namangun rodi sude namar dagi pabuan naso pamasau kube aik nasumari mangari pason nasa namar dagi saya nabahinok kudu hali bitongan itu obor asa ubereng ibana mardingot pada saling ligna binahin di bata tunasa namar hosa namangun tunasa namar daging na di tanaon dunginin na di bata matu sinoa ommatad dan di badan na hukahot tunasa namar daging na di tanaon itu saatna anguluan dohatam tadehon amin holongan di bagasan Kristus Yesus falsafah bijak ni halak kita nama dok mololitok aek dodo-odo tujulu artina dang mungkin hona ohum bangsui molo so mardus molo adong sahid ahape bagasna ikon adong domba na molo adong masalah pasti ada solusi molo dihatai magodang manang tsunami sowan nasomal dia karena perpudion memang sangat mengerikan osak tsunami di sarana sama tsunami na di Aceh na di Jepang na parpudi na di Jawa na di Selat Sunda mengatak rokjol mana korban bahkan akan sate salunai Allah hamakuson di jolma na masih gulut di godang arata jalan ditabai maakahau di salut tombak tungil ma tano jala rahar maka duhut sude nai alani malo dohot kepentingan di jolma isati mengelola sileh-oleh ini Pak. Hama puson di jolma mana bayak kahau mapain muba iklimi muba nannang pakahorna ujurau dan mangalatak makata kuju dan adong bina mangabat aib mamau tuturuan dan margogo be akka ura nihau manahan manyobi akaiki na didor bitanoi terjadi mah longsor jara marongrong angka dulu matoroban ujung na Roma ina sumar na para pudi masa do di Pekabaru di bor sahala keluarga mah rencana pabuatan mual HP gabe asik do na masa mamacar magas do kapko sian lobak di paporani ala ni balgana pamacar ni gaboi dihukumi gaboi mah aka parsikolado aka jauh di tengah-tengah ni hutai jala godang do suasuanan nasega godang ma narugian jadi
magudang ang bencana na nitong-atong ni Portigion terjadi. Gabi gudang mangalang korban aguan osa. Nung atatrop masa sa di negara tayo Indonesia natin. Nang pinangula-hula masa sa nitong dodang jora jolmay manigay alamon. Tobak do adaran nang pe macay torok jolma na humasu sa alam pampahenan na. Alay adong do masa hapariron siala aik naro so sian panagaman so na masa di tahun 2004 tsunami na di Aceh na pola 400.000 jolma aguan kosa jala torok na sutarina adong lo taheta boto hea masa ay magurang di sana luat ahan na taida ahan na nabuhi tamaknay siyan bencana alami so dia pakilalata mamereng jolma na mangay jala hacitan jala aguan osa keluargana alang na masai jala behama panatapatta tu jolma termasuk mamereng akan nama dua siyan parmaraan radang salah mulut adok sangat menyedihkan lumus itu roh lumur roh hamar tidak dongan nasiran sian akah hina holongan rohana itu pasti songoni na aguan harata pakung harata nasida alai aguan harata alai tahe songo dia mapikirata mulut ajaha barita taringot wa inasumar na masa di partikian di sinoa boy jadi doa pala berpengaruh itu turhata boy jadi doa gabe di dok di bagurang cuma itu kan zaman dulu itu kan mitos manang tadok itu hanya sebuah tulisan karya. Apedak tak sadari sejarah bolot koi sejarah ni bangsa Israel patuduhon uhuman di debata tu bangsoi akan alam margijam ni roha madok seolah-olah dia mampu mencari Tuhan karena Tuhan itu selevel dengan dia. Gabe di uhum debata ma bangsoi nama dua soholan dua luhala padohot asa sapasa akka binatang asa adong na mangul di tanahon manggohi sakap hamuluan na siya debata naboy tiyan taida siyan na masay sa luhot siya lalalo ay magurang alugo haba-haba talapeni ngolo di na masay ima nunga dibutsuning hosana be nunga dibutsuning ngolo na be hosana hamatean 20 coba nunga singgit hosa hanguluan di colmai molorohi namago dangadong pangusadian na boy pangaduaduan dan boy adong pangusadian tabi di Portigion dangadong hata nama dok tunggu dulu sabar ya sadok ikop parade dirip sakidok mata do sudi parpuluan ini dangadong nahot salku do sudi aratak mago do salu akka na di Portigion ala hagugon di tanah mo kadong masah persyaon sada suku-sukun nasay marsaringar di Sipareon molo masa parmarah bolon marujung nama sude parmuloni salpu mahasi yang ano molo maca bencana alam dak daga masotu biar dohor lomos ni rohatta molo masa akka siabati di Portigion. Nang penang limba buat tu kita parula-hula siap bibili siang natani debata songon dia do debata marpanarihon di ngulu di jolmai marpanarihon dui gadun nati nompana nama nol soli do debata tung tarimas ala dosa do ajato di jolmai gabe di paroma ay nasumar mangaripas susaluk alai ngoma datung ubal garimas di debata sian kolong di rohana di leong masa datadda songon hapataran di padat nai nasotupa bero ay nasumar magagohon luhut na tinopanay halibitongan na di bagasan obun hataridan di padat nai imatadda huaso di debatan na paujukon ay nasumar asa molo di ida jolmay tadai dan betubu suku-sukun na ngadok puasa masa manang semudia nama saidang ibe suku-suku
Alaga bi oddo suku-suku tak ahado lapatan ni bencanai roh tu tongat-tongat. Puasa loasan di debata parohon marabulu itu bulu dicolok. Nungari pada tunitu sinuak no paparana. Padan di debatana sopa masaon na be na sumar mangaripason na sanamar dagi sumando hot. Tudos di debatado jolmai. Alani dang rimas be naro tuhamuluan di jolmai. Alai marpadam madebata napaluon na akan akose. Asal nang marlaw. Balga bukan soal hukuman alai olongna batu si dua hari dok debata napa hoton nado padan na di portigyon dada olat tu sinuak doh tu anak-anak debata amar padan nang tuak kapidong tu pinahan tuak kana sa binatang di tanah ope ikodapotan asinirohan di debata siala padan nai ganuk naruan siar parawi berarti parawi lapatan na ganuk naolo taraju paduau di debata. Jadi halak nasolo paduau di debata dan ngolo bongkot ibadah tu parawi. Silakan parade dirim. Dada halak tu sinuak. Nasa nama dua rabdo sinuak sian aib nasumar taruli di badan di debata. Naolo bongkot tu parawi. Apa namasa di tanaon hotdo pada di debata jala manok tong do hanguluan di zolmai di tanaon. Aha jala dia pelapatan di padan molo di hatak-hatak di dok togu urak di bulu toguan urak di padan togu di dok di toguan urak di dok di padan yuduti musim adok manangise sio se padan turipurna tumagona marhite padohano boy dora umura tusata ahado padani macai tibo macai bagas dalam bidang dola patandi hata heber berit karat berit dada pamotohon nado ngasapadak tu debata belum pada nado tu debata iya berit pamotohon dia do naik ko si patu paon manang si bahenon di debata dia do si patu paon tak belum pada kita do debata dirina sadiri do debata marapadan suatu ngadong pikiran di colmai alanga marapadan daud do debata berarti ahape di pangido kono lawnot tamai ay ngasele pela do debata ay padak kudu ibanan ya dabunai kami tu dirina sadiri debata marapadan itu ban dari dok do padan nasal dilengna ay do hadirio di debata nasumuba nasawalmus suada agi ahli panggil debata sia sinoa dan adong manangahan naikon patu pound di sinoa kasawok badan dan debata tidak alai hola debata do namang alai padani hola di badan sendiri do nahot di padani oddo apala do balga imah hataridani Allah mewujud menyatakan holong ni diangkat nah tinopan ia halibitongani manang pelangi ima sadatan dah hagugoon di debata naung salosedo hamusua tadani huaso nagugo na sotaralo molodum tarida halibitonga di yobbun ima tadda naik koso parporangan so parpusua ala debatado tu parporangan ini ibadah do para gogo naso hatu dosan naso taralo ni manangise alani dilapati do halibutongani somatadda na pasohon parmusuan manang pangarupaon debata sendiri do pasohoni margite na patuduon halibutongani ibadah mana mangumi akan atinompai asa mangulu di bagasan hadameo do hasonangan jambar niak kana kose marhite tadai nunga di parade debata inganan
nasonang di sude akan namar daging nama dua sian aek nasumari. Jadi barita na parjolo tarik untuk aek nasumaron di surat doi hubungan na ujung masa perdalanan di bangsoi habuangan di Babel. Dilapati do habuangan dari Babel ima nasorong pe pakirimon asal dua. Namun tadi kon nasida huta pasogi nasida bona pasogi na alai ko terbuang di huta sileban acit gabe hatuban alani ido dunga maca rikot molo masa akka hamaolon rikot ma jala makirim ise do natupa duaon baga-baga janji halwa padan halwa ko jadi do enda sumarisa ada dalam di debata papi tahun bolu nya kabangsui mate ma saluhu nak kena marlaut. Jadi doa anda sumaris ada dalam diri bata. Halak nama nadi kudusa roh tu bahtera napinuka nisiduk di pacuruan di bata madua nasida. Di dok barita ni nasumari magabe terapi trauma tu bangsoi jala hal bitungan ima pratadda ngasal buat nasumar dia kana mangun di tanoon sekaligus kapataran niasi do tolong niruan di batamai asa prosea bangsoi taringot tu pakokopion di debata dada hamaguat jabernya kanan niasianna dada hamatean doh hasusan nanai lehono di debata siano boy mataida berita naholip sian aik nasumari ima huaso di debata lahu mamutihon akan aposea nasadia tuibana di jojo sinoak lahu pauli parau jala disuruh papumu akan amardagi tu bagasa parawi asa balua siap marani aik nasumari sianido nal boy tajaha tatus semodia de bata mangarade aulio di tanon mangarade akahama amalumna mangarade aulionna asabongo nakana proseina satia itu parau si leono di bata ima Jesus Kristus barita taringo tuek nasumar ido nagabe marah di tongan-tongan yang kan berdosa. Nah saya tong adong nama ngalo sakap hatuau di debata. Nunga di kodau nasa bong tu parawi alai. Tak prosea. Barita taringo tu nasumar tu partikian di sinoak dada barita hamaguan alai barita taringo tu pakokopio di debata asana bong tu parawi mangolu mana sida dalam madua. Siano na nang mapiga-piga konsep na buhay peokotak na parjolo mangulu mahita di bagasan de bata marhite asi do kolom de rohana marhite padana ay mucak peak kadolo kumutal peak karobian anggobadan asli rohaku na so jadi mucak siakko alani nunga madua bangsoi dan deisbe parmaran dan desbe hamatea dohot hamaguan tu bangsoi padanna do itu sinoak naso paronna be nasumar mangaripason nasa namar dagi nungah maribu tau de batapas ratu padanna tu jolmai alai saitong dope mangulah dosa jolmai jala di laosi padanna tu de bat ona hukum mana sih sian hatorang anak boy mata pabagas pangatusio taringot waka bencana alam namasa di hari perpudio dada de batama bahan salun de masa alani dak pola besukunotta di dia de bata uju masa bencana ala tayo mah dak kialo moro hani de batama bahan hasusan tujol mai dak kialo moro hani de bata asa cita jol mai dan di hum de bata jol mai marhiti aik lalo alugo do akan asing be alai asa taruli do akan aprosea di haluau na manok ai di do de
batado di hari sogot baratu buku di pangukapot marujung masde hidup si taono nang angku-angku ditada portibion do kapar maraan jala jolong manau kiama mulus marai di ida do padu gunung gua do kolong di rohani di Batam na padua ho denggam mahita mangulu di tanu silehon-lehon di Batam bohado mangarga maka nguluhon akas silehon-lehon di Batam ai tanu parpadadan di Batado itu gaduk colma nang pegudak parmarata dopi nang perongom gaduk babadan di tuhatai sai hok doi margogo jala marhuasos itu turo padani paluaho kita ido tada asi dong tolong di roha di Batam naso taradodo jala naso asuhatan nang pe sai mangulahu dosa colmai di boto ibadah dan naso murah-murah colmai marhamu baon jala mangulahu lomon di roha di Batam alai dunga di pahot de bata padan na tu colmai asa marhagogo colmai marhamu bau nang marpada de bata tu colmai madok naso paron di de bata be ai nasumat tu tanahon alani tapar haseang mah isi di padani unang be sai tadak dadi manegai tokbak manabai hau doh manurbu akkaladang adara molo terus do diulai jolmai manegai portidion dak dagamon sorobe ait nasumar mangaripas sultanon waso napa dua jolmas yang hamatean songon hatari daniasi dohot holom di rohani di bata ima Yesus Kristus napona sumeahot dirina baluahon portidion sian hamagoan jadi hasil sikop di waso dohot pada di bata do Yesus di Portibio asona mago garuk na posea di ibadah alai asa hamuluan saling dilingna manoktong di bagasan Yesus Kristus nunga di padua hita sian torok di hamatean do hamagoa nunga diucat hita sian hagolomo do tuati urun alanita parange humma tiruan nabi nandi Yesusi di sudepak gulbidon di gulut tagano songon di 2 Petrus tulu ayah ono do pitu di dok laos marhite aikido mago ujui tanoon dilatap pun aiki jala marhite sian hata itu diramoti ibadah langit do tanoon wae dipeok do asa tuapi di hari paruhuman jala hamagon dijolong akan jahat oma pay ngoto kita ya aik nasumar nasorobi alayang wa pinaroko pasti do gabe hukuman nya kana soprosea asa tarimangi mapa manasa global namasa di pudianon namasa alan hamakusan di jolmai mabai matutun portidion lapisan ojon nama ngabati mataniari tutanoon nungalam menipis ala nungamoru emisi pengeluaran karbon dioksida na berlebihan gabe nalam menipis ala na menutup tombak ala dia ka asap pabrik kendaraan bermotor do gas nasi ala ni las nyari penung ngamar lobian tengok udah pernah di tahun 2005 di Amerika meribu halak nama teh norhon di Padui di mata nyari di Bangladesh meribu halak nama teh atura paron Holat ala di mata nyari gade sudah mulau-laut di hauma Yanuain ragam ma'angka panahit alani sinar radiasi sinar matahari daya tahan tubuh imun makhluk hidup imun dicolma nungamoru alani radiasi sinar matahari nama cacat kromosom ni pamatan dicolma masuk akal do memang bagaimana kuasa buyak kan colma na perjuli gecek-gecek berarti jala banyak tuh masih si Noah 600 tahun adalah seperti peristiwa Ena Sumar. Ayo dong satu Ena Sumari satu di kion lamur mau di colma. Mau nama jumpangan di Kijang di Waluku. Satu kena masai, satu kena mate, satu kena robiru, satu kena ganti kirso. Hati. Paonom ratus tahun to di bulan Sinuak di bulan Sipahadua di hari Sabtu itu apalah di nasa dari marbual-bual masudia kemual di lubura
muka madoh akka padiluan di langit. Jadi masa mah udah tipe-tipe tu tanon. Opak puluari, opak puluh baru dilik. Jadi minggu impo kapiton mangondolhon majuhot tuhita pajuhon di debata akka nasi niruna. Molo iba na dong majuh hita naing adong alus natakas si paboto honota. Gado pari manung gado tikki do hita di jauh debata alai boado tikkita boy do ta alus di debata. Saya di pasak debata do ulau tu akan ajina unai. Alai ko sayradenu hita mangulau do patulus jauh-jauh. Ala hot do waso do pada de debata na patupaun haluauni di hita akan mangutukis. Hot mahita makanguluon asi do kolong di rohan itu kan. Taingok mah nahinokop do hita ganu tiki asa gabi boy mangulu di bagasan asonangan. Boy hita markosan main, boy hita marai paso. Nahinokop di debatan kita. Molo jahoban na majadihon hali bitongan dalam paingoto bangsona di padanna asa gabe si payung main di hita jolma asa tadio padat tu debata asa rak menjaga kita jalalam tapature stabilitas kosmoson keseimbangan di portigio rikos itu tuh barat tu lomo ada debata di praktek hidup sehari-hari jok-jok kita lupa jala tudal di badan haluau nasihat debata natu hita HP garia dalam tapagajang do patualangan ni adu sautak dan mensyukuri seolah-olah dan mawas bejol mai tu haluau dan mawas bejol mai dia kapasu-pasu di debata si hol nirwani jol mai Tuhatan itu hani nungabe gabe dalam amok kuson. Di situasi nama saumma rekod kita merenung songonayokna ale jahoba saya pabotohom matuawa kadalam jala ajar hotuawa kabugasmu saya tugu-tugu maau tu bagasan hasil tongam jala ajari maau ai hodo de batani hatuau hoddo ho nahu ha oposi gado pari alani marpos di roha mahita manoktong hola tu de bata majaga